Gɔaa go̱r ɔ bä yɛ lan mi tɔt kä mɛn ŋäc kɔn ci tuɔɔk rɛy South Sudan kɛ mɛn ci tuɔɔk kä Pangak. Ɛnɔnɔ. Ken kɔn wä nhiam go̱r ɔ bä subscribe kiɛ bä jɛ like kiɛ bä jɛ share kiɛ bä jɛ mat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Banɛ kulɛ wä rɛy lɛr dan wä thin. Nyɔk ɛn ɣöö mɛn bok kɛ ji̱ Pangak ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci luɔtdɛ cɛ bi jɔɔc ɛn ɣöö ɛ kui̱ babur kä mëë ci kɛn ɛ päth, babur ɛ jɔɔc ɛ ɣöö mëë ca gɔ̱r i̱ duŋ UN, kä jɔɔc ɛ ci duŋ UN tëëkɛ dee mecni ti ŋuan ti jɔɔc ɛ ca jek rɛydɛ kɛnɛ ti ŋuan ti thi̱n. Canɛ jɛ mɛn guic. Dee ci kɛ lath kɛ kui̱. Dee nöŋ kä kui̱ RPG ni kui̱. Oh, drone. Bagari. Ce̱tkɛ mi cia nɛn wä walɛ mɛni. O te dee RPG thi̱n, te dee PKM thi̱n, te dee tuɛl thi̱n. Ɛnɔnɔ kɛ liŋ ki̱n bä ka thi̱n. Nyɔk bä tekɛ thi̱n mɛn wifi ni. Mɛn drone ni kuala yɔc kɛ piny kɔ ba na kulɛ bɔk. Te thi̱n banɔ. Ɛnɔnɔ. Go̱r banɛ jɛ wi̱c. Ɛnɔnɔ. Go̱r banɛ cär thi̱n ɛn mɛ ni mi ci mi tɔt ci plan tɔt kɛ jaŋ go̱r banɛ cär thi̱n. Banɛ tɛ mal bɛ luy yɔc mi dɔŋ.